Shalom, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve hk'oˆ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ February ha pa 5 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, suhˍ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 25 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 24, 25 hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ shu htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ-a veuˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve pa taw leuˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ. Laꞈ sheh hta ve k'oˆ ve, laꞈ sheh hta hkawˇ chi ve lehˬ, k'aw jaw hk'oˆ lo taˆ e peuˬ leh liꞈ hkawˇ k'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon k'o, awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ hk'aˬ ma daꞈ daꞈ, awˬ hkawˇ hk'aˬ ma na sha kaꞈ na sha, laꞈ sheh hta hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma dawˇ i gaˇ i la ve. Chi pa taw awˬ g'aˇ cawˬ gaˇ ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'aw jaw hk'oˆ lo taˆ e k'o, liꞈ hkawˇ maˇ g'a k'a sheˍ kaꞈ, laꞈ sheh ciˉ hta nyi ne k'oˆ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ lawˬ yuˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'a peuˬ a laˇ k'oˆ leh, ngaˆ teˇ hpaˍ meuˆ leh laꞈ sheh teˇ hpaˍ hta ve chaw awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh awˬ g'aˇ piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi teˇ ceuˬ le le teˇ kaˬ le le lo loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ maˇ cawˬ k'o, uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ tuˉ tcuhˍ maˇ cawˬ. Awˬ g'aˇ piˇ ve k'oˆ ve chi laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Chaw yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, a poˍ laˬ ve teˇ nyiˇ shiˉ hpaˆ ve awˬ yanˇ taˍ leh le, ngaˬ hui Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ, USA mvuhˇmiˬ, California State awˬ hk'aw lo Los Angeles tehꞈ k'oˆ ve LA lo aˬ miˍ toꞈ ve, aˬ miˍ toꞈ ve toꞈ k'ai vaˇ jaˇ ve, luˬ ve shoˇ ve maˇ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Aˬ miˍ toꞈ k'ai chehˇ ve geh teˇ geh mvuhˇ haw k'awꞈ meuˆ keu piˇ leh meuˆ pehˍ ve maˇ heˆ, meuˆ leh awˬ g'aˇ piˇ ve, aˬ miˍ maˇ toꞈ k'o neˬ maˇ meuˆ ve hk'e le, yawˇ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve a, meuˆ piˇ a htaˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh vaiˇ jaˇ ve naˉ neˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ-oˬ, gu loꞈ e chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh hku leh hk'aw lawˬ aˬ miˍ tuˉ keu ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ aˬ miˍ tuˉ keu leh suh ve chaw teˇ hpaˍ, heh tuˉ leh suh ve chaw cawˬ ve, heh tuˉ keu leh awˬ uˉ lo ca chehˇ ve chaw lehˬ suh hk'aˇ ca ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ haw meuˇ a laˇ k'o, awˬ hawˉ tuˉ a ve chaw naˉ awˬ uˉ lo taˆ e ve, maˇ k'awꞈ toꞈ k'ai tcuh gaˇ k'o g'a tuˉ faˍ ve, awˬ uˉ lo taˆ e k'o maˇ hpehꞈ, awˬ jaˇ k'o hpaw e hpaw e, awˬ hawˉ hpaw e hpaw e le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ haw meuˆ hk'aˇ suh laˬ laˇ k'o, awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e le k'o aˬ miˍ toꞈ hehnˇ jaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ve a k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ g'aˇ piˇ a ve teˇ ceuˬ chi i jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve pa taw, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve. Chi pa taw Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tuˬ shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ a veuˬ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw leuˉ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ. Co ha hpawˇ lo yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ awˬ pon coˇ caˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, teˇ kaˬ le le ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ cawˇ le k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ ve chi ve lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui bon maˍ chehˇ ve, bon kanˉ te chehˇ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ laˇ ve lehˬ, bon kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e yoˬ. Bon lawˬ laˇ a yeˇ uiˍ jaˇ. Bon lawˬ laˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Teꞈ chiˉ ga laˇ te laˇ maˇ g'a kaꞈ, bon lawˬ laˇ k'o, kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ ve teˇ yanˇ, kanˉ te g'a ve, naˬ ve chaw ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e, yawˇ k'awꞈ na-e la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve chaw yawˇ awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tawˇ hkawˇ yaw ve nyi ma taˇ luˬ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ coˇ caˆ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ chi yawˇ htaꞈ tu gaˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve naˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ a ve liꞈ 13 dawˇ cawˬ ve yoˬ le. 13 dawˇ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve cawˬ ve. Awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ na paˉ teˇ taw maˇ k'oˆ, awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve awˬ hawˉ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ nyi a ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma mawˬ le. Teˇ geh kanˉ te ve yawˇ geh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'e te puiˉ oˇ hk'e te puiˉ ve maˇ k'oˆ, nuˬ aꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ shaˍ hkawˇ leh chi hk'e hpehꞈ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve chi k'oˆ tawˆ a ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, teˇ g'aˇ te ve kanˉ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, shawˍ piˇ yeunˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yaˍkoˆ liꞈ 5:16 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ te leh 10 awˬ hk'aw lo, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve Heˍroˆ hpeh keu a ve Peˍtruˆ awˬ pon yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ chi Peˍtruˆ geh k'ai leh htawnˍ yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh shiˍ tawˆ la piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma loˍ jaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ bon kanˉ te paˍ awˬ pon chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve awˬ pon, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve awˬ pon, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ pon, awˬ to pui k'ai leh maˇ te piˇ g'a kaꞈ, bon lawˬ laˇ, bon lawˬ laˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ pa taw, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ bon lawˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oˬ k'oˆ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ pawˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 22 shehˆ chi k'awˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ pawˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve chaw, yawˇ geh ca guiˇ piˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ naꞈ uˉ te piˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ tuˬ, yawˇ tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ na piˇ tuˬ, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve geh teˇ geh, yawˇ geh teˇ geh awˬ yanˇ piˇ leh, le 1 naˍ riˍ laˇ 2 naˍ riˍ laˇ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh awˬ chawˇ te piˇ tuˬ ve loˍ jaˇ ve. Chi pa taw, a shu yawˇ ve awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve geh, nawˬ kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hkui te leh yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve chi kaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, ca guiˇ toˇ e ve, ca guiˇ toˇ e k'o, yawˇ toˇ toˇ shaꞈ meuˇ k'aˇ ca yaw toˇ ve maˇ heˆ awˬ. Shu yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh shu htaꞈ awˬ tawˇ k'awꞈ yaw piˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve le, aˉ hk'awꞈ ca guiˇ la ve le, aˉ hk'awꞈ shaˍ laꞈ lonˉ ca guiˇ la ve k'oˆ k'o, ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve hk'e le, shaˍ laꞈ lonˉ aˉ hk'awꞈ lo ciˉ cawˬ yaˇ ca guiˇ la ve k'o kaꞈ shaˍ laꞈ lonˉ ha lehˬ jaˇ ve, ciˉ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ a laˬ mawˬ k'o, a nyi laˇ-o ve law, a ga laˇ-o ve law, a caˍ a taw laˇ gaˇ ve, a mawˬ gaˇ-o ve law dawˇ ve naˉ ngaˬ hui kaꞈ le. K'o shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ ciˉ cawˬ yaˇ geh maˇ k'awꞈ k'ai k'o kaꞈ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ tuˬ le. Shaˍ laꞈ chi paw sha ve chaw geh tiˉ k'ai ve, haˍ ve chaw geh maˇ laˬ gaˇ ve, chi hk'e kaꞈ k'awꞈ k'oˆ la ve htaꞈ g'a hkanˍ la ve pa taw, le guiˇ toˇ tuˬ awˬ pon, shu yehˬ hk'aw k'ai piˇ tuˬ awˬ pon, shu hkawˇ na piˇ tuˬ, awˬ yanˇ piˇ daꞈ ve chi kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ hkawꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oˬ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ vuiˬ nawˬ pfuhˇ ve teˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu ve awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ ga pfuhˇ tuˬ, bon g'a ga pfuhˇ piˇ chaw, ga daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, ga daꞈ ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ ciˉ piˇ laˇ neˬ, awˬ g'aˇ ciˉ piˇ laˇ neˬ k'oˆ ve naˉ, oˇ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ te hawˇ ve awˬ yanˇ hteˆ baˆ awˬ co-e CD awˬ co-e htaˇ kaꞈ k'o, awˬ g'aˇ ciˉ piˇ laˇ neˬ, awˬ g'aˇ ciˉ piˇ laˇ neˬ k'oˆ ve, paw sha tcuh laˇ neˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ. Awˬ lawn k'o, kehˉ shehˆ baˆ hteˆ baˆ te hawˇ leh paw sha maˇ g'a, CD baˆ te hawˇ leh paw sha maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e te ca paw sha g'a-e, maˇ paw sha g'a, jeˬ tcuhˉ jeˬ cha vaˇ cha ve ceh yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi pa taw teˇ hk'awꞈ ve teˇ baˆ nyiˇ baˆ te g'a leh chi hk'e te laˬ ve, ngaˬ hk'e 25 baˆ hkawꞈ baˆ awˬ leuˉ k'ai-oˬ naˉ le, awˬ baˆ te-a ve maˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o liꞈ hkawˇ baˆ ve kaꞈ maˇ nawˇ law. K'oˆ gaˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ paˍ cawˬ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ chaw vuiˇ suhˍ k'awꞈ te k'ai g'a ve, awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ-oˬ leh, le, awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ leh maˇ piˇ laˇ k'o te maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui mawˇ tawˆ ve awˬ g'aˇ ciˉ piˇ laˇ neˬ, mawˇ te hawˇ ve awˬ g'aˇ ciˉ piˇ laˇ neˬ, awˬ g'aˇ ciˉ piˇ laˇ neˬ k'oˆ ve naˉ, tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve k'oˆ chi, ngaˬ hui te tawˆ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vuiˬ yehˇ piˇ ve, vuiˬ na piˇ ve, chi kaꞈ yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ ga pfuhˇ piˇ ve, yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ga piˇ-a ve kaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a taˍ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ daꞈ ve chi kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 20, 25 awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'oˆ ve chaw teˇ geh chehˇ-a k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ maˍ laˇ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ-a k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve law. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, a sho-eˬ htaˇ teˇ paˉ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ geh hpoˆ mui-a laˇ k'o, sheˍ suh ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ geh hpoˆ mui-a laˇ k'o, shaˍ ca tuˬ ve shaˍ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ ceh te leh awˬ hk'aw leh, shaˍ kaꞈ g'a-e ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve yaˇ miˇ ma a shu teˇ ceuˬ sha pehˍ g'uiˬ daꞈ ve maˇ g'a tsuhˇ, oˉ k'oˍ mvuh zuhˬ ve pa taw oˉ k'oˍ mvuh hk'aw sheˍ tcuhˉ ve, teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ mui-a leh oˉ k'oˍ hk'aw gaˆ leh oˇ caꞈ mawꞈ hk'e le oˉ k'oˍ hk'aw gaˆ leh sheˍ g'a ga tcuhˍ baˬ piˇ ve, sheˍ suh ve naˉ neˬ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ mui-a leh naꞈ uˉ te daꞈ laꞈ sheh k'o sheˍ a nyiˉ pehˍ chehˇ ve mawꞈ k'aw k'o chaw law oˇ law k'oˆ daꞈ chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ moˍ cawˬ ve, oˇ ve chaw sheˍ suh ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpoˆ mui-a laˇ k'o, hk'aˬ teˇ hk'aw iˉ shiˍ ceh cawˬ ve hk'aw shaˍ hkui hk'a tawˍ ve, hk'aˬ teˇ nyi shaˍ g'a-e tuˬ ve k'oˆ daꞈ laˇ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ k'o shaˍ g'a caˇ ve. Chi hk'e le chaw moˍ teˇ geh hpoˆ-a laˇ k'o, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ yaw daꞈ-a laˇ k'o, awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ loˍ ve htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve hk'e, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve pawˇ daꞈ ve hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve teˇ ceuˬ chi ve kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Lehˬ chi pa taw teˇ yehˬ teˇ yehˬ guiˇ daꞈ ve hk'a ciˇ pehˍ naꞈ uˉ te ve k'o teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ maˇ mehˍ tuˬ g'aꞈ loˍ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, teˇ g'aˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ teˇ g'aˇ shawˍ piˇ yeunˇ piˇ tuˬ kaꞈ k'awꞈ loˍ jaˇ ve law le. teˇ g'aˇ te taˍ ve, teˇ g'aˇ kanˉ shawˍ daꞈ yeuˇ daꞈ tuˬ loˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ 3 ka nehˉ 5 leh 9 awˬ hk'aw lo, Pawˇluꞈ awˬ ti leh, Pawˇluꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ ve G'uiˬsha awˬ yeˬ la piˇ ve k'oˆ ve naˉ neˬ le. Ngaˬ Pawˇluꞈ ti paˍ ceh hpehꞈ ve iˉ kaˆ pfuhˍ paˍ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ chi pa, Pawˇluꞈ iˉ kaˆ g'aꞈ pfuhˍ to ve k'o naˉ, awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la daꞈ la ve chaw G'uiˬsha k'oˆ ve chaw shu te ve kanˉ ngaˬ hui shawˍ piˇ yeuˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi pa taw, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ leh meuˇ teˇ taw gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, le awˬ leh meuˇ ve tawˇ k'oˆ laˇ k'o, shu te taˍ ve kanˉ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve, chiˇ mvuh piˇ ve, shawˍ piˇ ve, yeuˇ piˇ ve g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ te ve kanˉ nawˬ shawˍ piˇ yeuˇ piˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ k'oˆ ve chi lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, suhˆ teˇ hteh ceh tiˉ te leh ngaˬ hui aˬ miˍ ceh leh toꞈ maˇ g'a, te caˇ maˇ te dawˬ maˇ g'a le. Shiˉ g'euꞈ hkawˇ teˇ hkawehˇ tiˉ te leh kaꞈ ngaˬ hui aˬ miˍ po hk'aw keu leh aˬ miˍ toꞈ maˇ g'a. Shiˉ g'euꞈ hkawˇ hk'a biˇ keu leh suhˆ hk'a biˇ te tuˉ a htaˇ, toꞈ ve k'oˆ chaw suhˆ maˇ jaˇ leh toꞈ ve mehˆ chi teˇ hteh toꞈ a ve, chi teˇ hteh toꞈ a ve, liꞈ chi a htoꞈ ma hpehꞈ le haw toꞈ daꞈ ve naˉ ne, chaw paˇ chiˆ ve oˇ paˇ chiˆ ve te g'aˇ hteꞈ haw daꞈ toꞈ daꞈ laˇ ve, g'aˇ hteꞈ haw toꞈ daꞈ ve, ngaˬ chiˆ ve yawˇ htaꞈ piˇ ve, yawˇ chiˆ ve ngaˬ piˇ pa taw leuˉ leh k'awꞈ chiˆ daꞈ la ve, k'awꞈ toꞈ daꞈ la ve, laˇ awˬ hkawˇ k'o haw toꞈ daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o hpehꞈ-oˬ le. Suhˆ hteh nyiˇ shehˆ hteh gaˬ k'o, teˇ hteh toꞈ ve teˇ hteh haw toꞈ daꞈ ve, shiˉ g'euꞈ teˇ maˬ teˇ maˬ paw daꞈ haw toꞈ daꞈ ve, chi pa taw ngaˬ hui gas te leh awˬ te caˇ kaꞈ teˇ hk'awehˇ tiˉ maˇ hpehꞈ le. Laiˉ hk'awꞈ laiˉ hk'awꞈ te leh teˇ geh tawˆ la htaˇ, teˇ geh paw te htaˇ meuꞈ k'o haˆ haˆ chiˆ leh haˆ haˆ meh la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a htoꞈ ma tuˬ loˍ le k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon yuˬ law k'o, le, laꞈ sheh hta laˇ ve chi ve lehˬ, yawˇ awˬ pon awˬ g'aˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ sheh hk'a dehꞈ hta leh awˬ g'aˇ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui aˉ hk'aw lo awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ chiˇ awˬ te caˍ laˇ ve, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o maˇ mehˍ, awˬ heh jaˇ, awˬ nehˆ jaˇ, aˉ lehꞈ hk'aˇ jaˇ, aˉ lehꞈ maˇ mehˍ chi hk'e k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nawˬ te caˍ laˇ ve mehˍ jaˇ. Mehˍ jaˇ k'oˆ piˇ chi ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ k'awꞈ te caˍ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma te caˍ kaꞈ maˇ mehˍ tiˉ k'oˆ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma te caˍ kaꞈ maˇ mehˍ tiˉ k'oˆ laˇ ve, maˇ te gaˇ-oˬ k'oˆ ve te ve nyi ma kaꞈ peu eˬ ve, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ maˇ yaw ve pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ k'oˆ chaw yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, hk'aˆ paˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, bon kanˉ te paˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon loˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve, teˇ g'aˇ le le ve teˇ yehˬ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ ve cawˇ ve hk'e awˬ bon g'a chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ca taw yehˬ k'a teˇ maˬ le le chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve a loˍ uiˍ la biˇ la tuˬ awˬ pon te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ htawˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve htaꞈ maˇ g'a dawˇ nyi maˇ g'a te k'ai hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw k'o, chehˇ sha la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a pa law, yaˇ law, duˬ law, hpu law, shi law, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve nyi ma hk'aw haˍ g'awˇ g'awˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ g'a hpehꞈ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ ma htaꞈ leh awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuꞈ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi le loˍ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hk'a te ve kanˉ hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ g'a ve daꞈ biˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ kaˍ lo k'o shu awˬ pon awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ te mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ venˇbaˆ hk'aw lo k'a suh chehˇ, a shu htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ le. Venˇbaˆ ve g'aˇ hpu chi lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ teˇ caˉ tiˉ ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ leh, co ha teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, a shu htawˇ nawˬ awˬ pa geh lo maˇ g'a gaˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ leuˬ yuˬ lawˬ. Chaw yaˇ venˇbaˆ hk'aw lo k'a suh chehˇ, a shu htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ le. Venˇbaˆ ve g'aˇ hpu chi lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ teˇ caˉ tiˉ ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ leh, co ha teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, a shu htawˇ nawˬ awˬ pa geh lo maˇ g'a gaˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ leuˬ yuˬ lawˬ. Yeˍsuˆ lehˬ teˇ caˉ tiˉ ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve